Go̱o̱r nɔ bä nyuɔ̱th yɛ gua̱a̱th ɛmɛ wër kä jɛn dashboard inɛmɛ. Ɛ ti mi bi kɔn ɛ jek ɛ mi go̱o̱r nɔ banɛ la̱t. Ɛ bä ji̱ nyuɔ̱th ɣöö ɛnɔ kɛ nɛy ti cop kɛ di ɛnɔ ci video ni ku ci kɛn ɛ guic ɛ ko ŋäc yɛn ɛ Facebook tëëkɛ policy mi tekɛ jɛ. So mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱pdan dee video ni kɔn tin ci guic kiɛ tin ca guic mi kui̱c ɛ bi jɛ gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk. Tëë bä nyuɔ̱th yɛ gua̱a̱th ɛmɔ yɔpɔ mi dɔ̱ŋ kɛn mi nu thi̱n ɛnɔ canɛ nɛmɛ kɔn jɛ kɛɛl bi kɔn kulɛ wee rɛydɛ. Ɛnɔ tuanyɛ dashboard ɛmɛ mi ciɛ tuany, ciek ti̱ti̱ kɛ nhiam. Go̱rɛ jɛn ɔ bi ti̱ti̱ bi kɛ ciek, ciek ti̱ti̱ni. Ciek monetization gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ kä go̱rɛ jɛn ɔ bi engagement bä bi kɛ nɛn. Benɛ kä jɛn insight kɛ kɛn content ti̱ti̱ni. Ti̱ti̱ go̱rɛ jɛn ɔ bi kɔn thi̱n kɛl kɛl ɛ mɛth ci kɔn bi jɛny thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱rɛ jɛn ɔ bi tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ insight mi ciɛ tuany bi ji̱ nyuɔ̱th viewer iku video ni kɔn ca guic cɛn tämɛ. Channel ɛmɛ cɛn upload thi̱n but ta̱a̱ kɛ 2203 view. Mi ji̱n bi piny gua̱a̱th ɛmɛ dee jek ɛn ɣöö ɛnɔ ɛ tam ni di kiɛ follower in kɔn ciɛ follow kɛ di cop kɛ di kä di ŋa̱c ɛn ɣöö content cɛ la̱r kɛ di cop kɛ di. Nɛmɛ bɛ ji̱ nyuɔ̱th your engagement. Facebook mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ ji̱ nhɔk kiɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö ba ji̱ dhil monetize kä Facebook. Ɛnɔ go̱o̱ri million viewers, 1 million, 2 million viewer ti ba nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ kualɛ cɔl ɛn ɣöö mi ci cop thi̱n. Ɛnɔ dee Facebook derɛ ji̱n cɔl dee ji̱ jiök ɛn ɣöö nhɔakɛ nyiŋku ɛ la thuɔ̱k. Ɛ mi rɔ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th ɛ banɛ wä thi̱n banɛ wee kä mi cɛ lɛɛlɛni. Ɛ mi dɔ̱ŋ ti kɛ yio̱w ti thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ kui̱ci mindan tuɔɔk thi̱n bɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ min ɛ min i̱ tuany. Ɛ ni ŋämɛ mi ciɛ tuany bɛ ji̱ nyuɔ̱th yio̱w tin kɔn dɔ̱ŋ ci jek kä channel ɔ. Ɛnɔ wanɛ kä interaction. Interaction gua̱a̱th ɛmɛ nyuthi ji̱ nɛy tin kɔn tin ci ruac kɛ ji̱ ce̱tkɛ comment ni, tu comment kɛ share, kɛ kɛ reaction ni ce̱tkɛ love reaction kiɛ lɔc, inɔ dee jak lɔc kiɛ dee lak in dun wä kɛn tin ti diaal ti gɔw kɛ. Dee ri ŋa̱c ɛn wä kɛn i̱ cop kɛ dee ci dun lak kiɛ ci react kɛ ji̱. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ audience ni ku, audience ni ku bekɛ wecɛ diɛn, you know. Ɛ bi ŋa̱c bä ɛn wä kɛ nɛy da̱ŋ di ca ji̱ unfollow ni. Gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ 6,165 gua̱a̱th ɛmɛni, 165, 6,000. Nɛmɛ mi nɛn mi gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱n bi piny gua̱a̱th bɛ mɛn bi net follow bi nɛn. Kä bi nɛy tin kɔn tin ci jiɛn bä, tin ci unfollow kɛ tin nɛy da̱ŋ ŋuan. Nɛmɛ bɛ nyuɔthi, ɛnɔ bɛ ji̱ nyuɔth your follower. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔ dee ŋa̱c ɛnɔ ti follower da̱ŋ di. Kä dee ŋa̱c ɛnɔ kɛ wi̱i̱ tin kiɛn. Inɔ kä wi̱i̱ ti̱ti̱, nɛy tin kɔn tin guic kɛ duundu. Let's say, duundɛ right now, kä Gambɛlɛ kiɛ Ethiopia tëëkɛ 44.3%, Addis Ababa tëëkɛ 27%, Juba kä South Sudan tëëkɛ 10.4%, Dubai kiɛ United Arab Emirates tëëkɛ 7%, ɛn Abu Dhabi gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ 2.6%, Asosa kiɛ Ethiopia tëëkɛ 1.7%. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni kiɛ nɛy tin kɔn guic kɛ video ni ku tekɛ gua̱a̱th ɛ diɛn. Ɛnɔnɔ. Mi ŋa̱c ɛn ɛn bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ti, nɛy ti kɛn tin kɔn guic kɛ content ni ku, bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ diɛn ti kɛ engagement thi̱n ɔ kiɛ ti kɛ nɛy ti nhɔakɛ nyiŋku thi̱n. So bi ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱n bi gua̱a̱th ɛmɛni, another side mi deri ŋa̱c bä ɛ nyɔk. Dee la gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛ nɛy tin kɔn tin guic kɛ nyiŋku nɛy ti di̱t kiɛ nɛy ti tiɛni. Mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛni, ɛn mɛn, nɛy ti guic kɛ nɛy ti tekɛ run ti 25 wëë kä 34. Kɛ 49%. Min gua̱a̱th ɛmɛni, ci mi nɛn kɔn ɛmɛ, min kui̱ kɛ ɛlɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kui̱ kɛ, ɛnɔnɔ, nɛmɛni unknown. Nɛy ti kɛn gender in kɛn ɛ lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛy ti te run ti cuɔ 60 wëë 24 kɛ 22%, which means that nɛy ti guic ɛn tämɛ, kɛ nɛy ti run 25 ɛ wëë kä 34 ɛnɔnɔ. Ko ŋäc kɔn, kɔn Nuääri, kui̱ kɔn ɛlɔ̱ŋ kiɛ nɛy ti kɔn tin guic bä kä online, most of them kɛ young people. Nɔmɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ ɛn ɣöö dee yɛn rɔ̱du rialikä kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee raan dee rɛ ŋa̱c kɛ jɛ. So mi thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi lo̱c jɔk gua̱a̱th ɛmɛni, tuany nɛmɛ lo̱c ni jɔk. Wër kä content. Content gua̱a̱th ɛmɛ kɛ video ni kɔn ti ci lar, simple as that. Ci kɔn bi wä nhiam ɛlɔ̱ŋ bi kɔn nyɔk lo̱c jɔk. Nɛmɛ ti kɔn kɛ monetization. Monetization bɛ ji̱ nyuɔ̱th tin kɔn tin ca allow kɛ dee monetization dee reject thi̱n ci bi te nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca ji̱ allow dee rɛ la̱ri. Cɛ tɛn ɛmɛ ɛ overview, ɛnɔ, nɛn ɛmɛ. Nɛmɛ kɛ program tin kɔn in ca allow thi̱n, star, ɛnɔ kɛnɛ subscription. Tin ŋot kɛn ti cuali not eligible, not yet eligible, tin ka̱n nhɔk thi̱n, kä tin go̱r kɛ lo̱ŋ ɛ kɛnɛ tin special nɛmɛ cuali content monetization, ɛ jɛn da̱a̱n go̱r kɛ lo̱ŋ. La invite ni ji̱ ɛ Facebook. So nɛmɛ mi kɔn thuɔ̱k thi̱n, bi kɔn wek kä mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci bin kä content monetization gua̱a̱th bɛ ji̱ nyuɔk, bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö di, kɛ ɣöö ba ji̱ kul monetize go̱r kɛ jɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ kɔn invite kɛn ciɛ tämɛ you are on the wait list, ta̱a̱ kɛ waiting list. The same as ji̱n diɛw jɛ dɔ̱ŋ ti waiting list. Kä mi ciɛ jɛn jäŋni invitation kiɛ ko submit ɛn ɣöö nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ba content monetization bä jɛ jek, guɔ̱mɛ content monetization. Ɛmɛ diɛn gua̱th bɛ la star, star gua̱th mɛ dɔ̱ŋ di ji̱ jiök ɛn ɣöö ca jɛ allow. Ɛnɔnɔ ji̱n guiɛn mɛ gua̱th thilɛ ram ci star ci jakä cäŋ ca allow bän dɔ̱ŋ cɛn dee ji̱ ban mi ca raan cɛ star cɛ jak dɛrɛ nyuɔth gua̱th mɛ. Nɛmɛ subscription bä dee nɛn gua̱diɛn. Subscription ɣöö dee raan derɛ subscribe kä ji̱ kɛ ɣöö derɛ ja pay monthly. Mi ci kɔn thuɔ̱k gua̱th banɛ lo̱c jɔk, banɛ wä kɛ jɔk jak. Bi kɔn ben kä engagement gua̱th mi tuany engagement. Engagement mi ci wä wi̱i̱ thi̱n tɛm thilɛ mi ti thi̱n gua̱th kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ mi ci post. So you know, a jɛn comment nɛmɛ, so thilɛ mi thi̱n moderation a system mi tëëkɛ ram dee luäk ka̱n ka allow bäni. A dee allow, so ci important. Mɛr diɛn gua̱th dee lɛ la all tools ɛmɛ. Mi ci tuany bi ri diaal a ti bikɛ jek. Okay, all these things deri kɛ nɛn. A kä tin kɔn pay kɔ ruac kɛ kui̱diɛn thi̱n, ɛnɔ, no need of this.